Ya Habibi, ya Muhammad. أرواح جميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها، خصوصا إلى روح سيدتنا ونسيتنا خديجة بنت الخويلد، وإلى روح سيدنا عمر بن أبي بكر، سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وإلى روح الإمام الحسن والحسين، وإلى الإمام علي زين العابدين، وإلى روح الإمام الحسن البصري، وإلى سائر السقط، وإلى الإمام زينين البغدادي، وإلى روح أبي منصور، وإلى روح إمام سفيان الثوري، إمام مالك، والإمام بن الشافعي، أحمد بن حنبل، وإلى روح بن حسن المنصور، الإمام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدي إبراهيم الخلوتي، وسيدي محمد سلمان المدني، وسيدي محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان البنجري، وسيدي شهاب الدين البنجري، وسيدي محمد ابن عمر البنتاني، وسيدي زين الدين السمباوي، وسيدي علي بن عبد الله البنجري، وسيدي محمد سرواني عبدان بangil البنجري، وسيدي سمال موليا البنجري، وسيدي سمال جليل البنجري، وسيدي محمد ثاني البنجري، وسيدي محمد البنجري، وسيدي محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري، وسيدي زكريا البنجري، وسيدي إسماعيل البنجري، وسيدي عبد الصمد البنجري، وسيدي عبد الحميد البنجري، وسيدي محمد نابس البنجري، وسيدي محمد شعراني عارف البنجري، وجميع وسيدي محمد زيني بن عبد الغني البنجري، جميع مشايخنا، معلمينا، أستاذنا، آبائنا، أمهاتنا، بنية صالحة، بنية القبول، شيء لله لنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله. Siapa membaca? Silakan. Amin ya Allah. الوظيفة الثامنة أن يكون المعلم عاملا بعلمه، فلا يكذب قوله فعله، لأن العلم يدرك بالبصائر والعمل يدرك بالأبصار، وأرباب الأبصار أرباب، فإذا خالف العمل العلم منع الرشاد، وكل من تناول شيئا وقال للناس لا تتناولوه فإنه سم مهلك. سخر الناس به واتهموه وزاد حرصهم عليه، ويقولون لولاه أنه أطيب الأشياء وألذها لما كان يستأثر به. ومثل المعلم المرشد المسترشد مثل النقش من الطين والعود من الظل، فكيف ينتقش الطين بما لا نقش فيه؟ ومتى استوى الظل والعود أعوج؟ ولذلك قيل: لا تنه عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. وقال الله تعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. ولذلك كان وزر العالم في معاصيه أكبر من وزر الجاهل، إذ يزل بزلته عالم كثير فيقتدون به. ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها. ولذلك قال علي رضي الله عنه: قسم ظهري رجلان، عالم متهتك وجاهل متنسك. فالجاهل يغر الناس بتنسكه، والعالم ينفرهم بتهتكه. والله أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin, hifzal mursalin, wa ilhaman malaikah muqarrabin. Ya Rahman, Ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita muliakan, para habaib, para syaraib, para zuriatnya, keturunannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para guru-guru, para muallim, para asatiz, para asatizah, para ustadz dan ustazah, para talamiz dan talamizah, para santri dan para santriah, para santriwati, para penuntut ilmu yang insya Allah sama-sama kita malam hari ini belajar kepada Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala maanugerahkan lawan kita ilmu nang manfaat dunia sampai ke akhirat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Al-wazifatus saminah, tugasnya seorang guru yang kedelapan. Jadi ada tugas guru nang terakhir, yaitu nang kedelapan. Napa tugasnya guru nang kedelapan? Di antaranya adalah ayyakunal muallimu amilan bi'ilmih. Hendaklah seorang guru itu, seorang muallim itu amilan bi'ilmih. Inya maamalakan akan ilmunya. Dapat nak sudah? Didabit nak lah. Fala yukazzibu qawlahu fi'luhu. Maka ia seorang guru ini mendustakan perkataannya karena ilmu itu. Li'annal ilma, Karena bahwasanya ilmu itu yudriku bil basair. Ilmu itu diperoleh bil basair, dengan pandangan hati. Jadi ilmu tu kada dapat. Nang didapat oleh ilmu itu adalah hati. Nang mampardapati ilmu tu nakai lain otak. Nang mampardapati ilmu tu hati. Makanya hati ini mesti dahulu diulah, dibaiki, dibarasihi agar bacahaya, agar inya kada buta. Karena nang mampardapati ilmu itu adalah hati, basair, hati. Wal amala, dan pangamalan ilmu itu yudriku bil absar. Paamalan itu diperdapati atau diperoleh bil absar, oleh pandangan mata. Coba orang baamal tu, pa mata nang malihat. Amal gawian kita ini, nah, ini dilihat oleh mata. Wa arbabul absari aksaru. Padahal pamilik pandangan mata itu aksaru, lebih banyak, ujar Imam Ghazali. Iyalah, pemilik pandangan mata tu lebih banyak. Fa iza khalafal amalul ilma, apabila khalafal amal, pengalaman atau pengamalan itu menyalahi, al-amal tu akan ilma, pengamalan itu menyalahi akan ilmu, mana'ar rusyda, maka terhalanglah petunjuk. Bila pengamalan itu dari kada, sumbernya bukan dari ilmu, maka terhalanglah petunjuk. Wa kullu man tanawala syai'an, dan setiap orang yang tanawala syai'an, memperoleh sesuatu, wa qala linnas, dan ia berkata kepada manusia, la tanawuluhu, janganlah kalian memperolehnya, fa innahu sammun muhlikun, karena ia bisa membinasaakan. Sakharan nasu bihi wadhamuhu, maka manusia akan mentertawaakan. Sakhara tu menawaakan, annasu manusia, bihi dengannya. Wadhamu, dan akan menuduhnya. Wazada harsuhum alaihi, dan jadilah mereka bertambah harsuhum, laba. Laba nang apa? Alaihi, lawannya itu untuk melanggar apa nang dilarang. Ditawaakannya kena. Nah. Fayaqulun, dan mereka berkata, laula annahu atibul asya wa aluzzuha. Seandainya itu Annahu atibul asya, sesuatu itu bukanlah seandainya. Nah, bukan sesuatu yang paling baik. Andainya tuh itu bukan sesuatu nang paling baik. Wa aladzuha, dan nang paling lezat, lama kana yasta'siruna bih, maka ia tidak mengutamaakannya. Nah, itu. Wa masalul muallimil mursyidi. Dan perumpamaan muallim, perumpamaan seorang guru al-mursyid, guru nang membimbing murid. Jadi guru mursyid tu guru nang membimbing murid. Nah, ini perumpamaan guru nang membimbing murid. Minal murtarsyidi. Nah, nang dibimbing itu, nah, nang dibimbing itu tuh apa? Mislun naqsyi, seperti ukiran, minat tin, dari tanah, wal udi, dan kayu. Nah, minaz zalli, ujar kita bayangan kayu kaitu nah. Nah, karena perumpamaan guru nang memberi, nang membimbing murid, minal murtasyid, yang dibimbing itu mislun naqsyi, itu umpama ukiran, minat tin, dari tanah, wal udi minaz zilli, dan bayangan daripada kayu. Fa kaifa yantaqisu tin, maka bagaimana bisa terukir tin itu, tanah itu, bima la naqsa fih. Nah, oleh sesuatu nang tidak ada ukirannya. Kayapa inya nang terukir? Wa ma tastawaz zillu wal udu a'mudu. Dan kapankah bayangan itu, nah, akan istiwa, akan lurus? Kapan, ujar Imam Ghazali, bayangan itu akan lurus? Wal udu a'udu, sedangkan kayu itu sendiri bengkok. Coba, coba. Kalau istiwa nih tuh, lah, istiwa tuh haram dalam fikih tuh. Kita sembahyang sunat, lagi matahari ada di atas ubun-ubun tuh ngarannya istiwa. Nah, kaya apa handak rata? Nah, bayangan ngitu, amunnya kayunya pingkur, ditajakakan kayu kaya ini, tapi kayunya pingkur, mau lih rata bayangan. Nah, kaya itu jua sidin. Nah, walidzalika qila, karena itu dikatakan, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alaika idza fa'alta azim. La tanha an khuluqin, jangan kamu melarang, an khuluqin, sesuatu atau akhlak, parangai. Nah, khuluq tuh. Jangan kamu melarang sesuatu akhlak, perangai, wa ta'tiya mislahu, sedangkan kamu melakukannya. Ikam jangan melarang suatu, nah, perangai akhlak lawan muridmu kalau ikam masih nggawi. Nah, jangan menyuruh murid bakamih baduduk mun ikam masih bakamih badiri. Paham? Amun kita tu nah kada melakukan itu, kada usah dahulu. Arun alaika idza fa'alta azim, maka celaka yang azim awan ikam, alaika. Babalik anuannya nih, atau arun azim alaika. Celaka nang besar akan engkau, idza fa'alta, apabila engkau memperbuatnya. Melarang sesuatu tapi seorang melakukannya. Nah, ini nih. Jangan bekamih berdiri, sekali seorang bekamih kada berdiri lagi sambil bukah. Jangan makan berdiri, harus seorang makan berdiri. Makanya da'watul hal afdalu min da'watil lisan. Dakwahnya secara hal itu lebih afdal daripada dakwah dengan lisan. Kenapa? Fakta itu nang paling konkret. Kenyataan itu nang menjadi ikutan. Makanya Nabi itu uswah hasanah. Nabi itu diberi mukjizat jawami'ul kalim, bepandir ringkas, padat, berisi, dipahami. Itu Nabi. La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Nabi itu kada bapander, Nabi itu kada bagawi kecuali ma'ruf. Apa aja nang dipander Nabi, ma'ruf. Apa aja nang diperbuat Nabi, ma'ruf. Makanya Nabi jadi uswah. Seorang muallim mesti teladannya adalah Nabi Muhammad. Jangan kada. Bajalannya dimapa Nabi Muhammad bajalan. Memandang sesuatu. Anfusakum, tapi ikam melupakan akan diri ikam. Ayo. Kabura maqtan indallah lima taquluna ma la taf'alun. Kenapa ikam maucap? Kemurkaan Allah itu sangat ganal lawan orang nang maucap, sedangkan inya kada melakukannya. Ini Tuhan beri peringatan. Ikam kalian haratnya bapander menyuruh orang bir, menyuruh orang berbuat baik, menyuruh orang bagus-bagus. Wa tansauna anfusakum, tapi ikam melupakan akan diri ikam untuk berbuat baik. Nyuruh orang harat bersedekah, seorang pemalar. Ayo. Contohakan nang baik. Ina harat, ayo, sor, sor, tabasor, tabungan bahadiah surga. Seorang sejampal kada mau. Nabi itu bila sidin menyuruh, payanya sidin nomor satu melakukannya. Jadi jangan dianggap-anggap nyaman ja jadi tuan guru, berat tuh tanggung jawabnya. Makanya tuan guru itu, ulama itu kada badadasan dilantik. Kada badadasan dilantik ini jadi guru. Kada badadasan dilantik inya jadi guru. Kalau inya kada istiqamah, kada kontinu di dalam kebaikan. Saban hari kada tahu hujan, kada tahu panas, kada tahu malam, kada tahu siang. Bila orang minta lajari, datangi. Bila orang minta didik, datangi. Kada ada lagi melihat ini dan itu, kada. Nang dilihat ini hanya mengharap ridha Allah. Siang malam kada baampihan, kada bauyuhan, non stop. Hanyar disimatkan oleh orang, disimatkan oleh masyarakat, sidin itu guru. Makanya paling hebat inilah pelantikan dari masyarakat ini kepada diri seseorang kalau sudah menjadi guru, ini sampai ke mati kada ampih. Kalau jadi camat ikam, nyatanya udah calon mati, mana pensiun bisa. Jadi pegawai bisa pensiun, jadi pejabat bisa pensiun, jadi presiden bisa lengser, jadi menteri bisa lengser, anggota dewan bisa kada terpilih lagi. Tapi kalau sudah jadi muallim, makin tuha makin bakayas, makin tuha makin diharap berkahnya. Kenapa? Kontinyunya orang ini maamalakan syariat, maamalakan apa nang diperintahkan Allah dan Rasulnya. Walidzalika, oleh karena itu, ujar Imam Ghazali, kana wizrul alimi fi ma'asihi akbara min wizril jahili. Oleh karena itu, adalah dosanya orang alim itu fi ma'asihi, di dalam maksiatnya, akbara, lebih besar, min wizril jahil. Nah, lebih ganal dosanya daripada dosanya orang bungul. Ini orang nang kada tahu melakukan dosa, kada ganal dosanya. Tapi mun orang alim, kadada lagi dosa halus, saganal barataan lawan orang alim tu. Kenapa? Karena inya tahu. Idz yazillu bizallatihi alamun kasirun. Karena ujar Imam Ghazali, ketergelincirannya, ketergelincirannya itu orang alim tu lah. Ini ketergelincirannya orang alim itu lah. Bizallatihi alamun kasirun. Banyaklah nang tergelincir dari orang-orang banyak. Banyak orang nang tergelincir gara-gara ketergelincirannya seorang alim ning ini. Inya jadi ikutan, sidin pang yat jar. Kaitu, kita ni pulang am nang gerabak bihi ini nih jar. Nang kada tahu diwaha nini. Lalu umpat ai jua nang kada tahu nini. Maumpati karena sidin urang alim, diumpati ai gawiannya urang alim tadi. Salah sakalinya gawiannya. Sadikit aja tagalincirnya urang alim, ha? Maka akan menggelincirkan kebanyakan orang. Fayaqtaduna bihi, dan mereka kebanyakan orang tadi mengikutnya. Iyalah, diikuti oleh orang. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan. Sanna tu bahasa kita tu melakuakan. Siapa nang menontonkan sunnatan sayyi'ah, perilaku yang buruk, siapa nang manampaiakan perilaku yang buruk, fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Siapa nang manampaiakan, siapa nang menontonkan perilaku buruk, perilaku jahat, perilaku dosa, fa alaihi, maka atasnya nang manontonakan tadi, wizruha, atasnya dapat dosa. Nang malakuakan tadi, nang manontonakan perbuatan buruk nini nih, inya dapat dosa. Wa wizru man amila biha, dan inya akan mananggung dosa urang nang manonton inya dan maikuti gawian nang inya tontonakan tadi akan dosa itu. Jadi urang tu maumpati gawian dosa inya tadi. Han, dubul kalo dosanya. Walidzalika qala Aliyun radhiyallahu anhu, karena itu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, qasama zahri rajulani. Qasama zahri rajulani. Ujar bahasa kita tuh, mendatangkan celaka, mendatangkan bala dua orang laki-laki nih, jadi rajulani nih. Pertama siapa? Alimun mutahattiqun. Orang alim nang melalaikan dirinya hingga inya jatuh dalam kemaksiatan. Ni nang ngarannya. Nah, dua orang nang mendatangkan bala ini, salah satunya adalah orang alim nang melalaikan dirinya hingga dengan kelalaiannya tadi inya terjatuh kepada kemaksiatan. Nang kedua, ujar Sayyidina Ali, laki-laki nang mendatangkan bala nini adalah wajahilun mutanassikun. Nah, dan orang jahil, orang bodoh, orang jahil nang baibadah. Orang jahil nang ahli ibadah, tapi nah, bodoh nih, tapi ahli ibadah. Dengan kebodohannya inya baibadah. Baibadah nih tapi bodoh. Ini bala. Fal jahilu, maka orang jahil, yaghurrun nas bitanassukih. Orang bodoh itu yaghurrun nas, inya menipu manusia, bitanassukih, dengan ibadahnya tadi. Wal alimu yunaffiruhum bitahattukih. Orang alim itu menipu manusia dengan kelalaiannya. Wallahu a'lam. Tarus lagi, Guru. الباب السادس في آفات العلم وبيان علامات علماء الآخرة والعلماء السوء. قد ذكرنا ما ورد من فضائل العلم والعلماء، وقد ورد في العلماء السوء تشديدات عظيمة دلت على أنهم أشد الخلق عذابا يوم القيامة. فمن المهمات العظيمة معرفة العلامات الفارقة بين علماء الدنيا وعلماء الآخرة. ونعني بعلماء الدنيا العلماء السوء الذين قصدهم من العلم التنعم بالدنيا والتوصل إلى الجاه والمنزلة عند أهلها. قال صلى الله عليه وسلم: إن أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه الله بعلمه، عالم لم ينفعه الله بعلمه. ويروى عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يكون المرء عالما حتى يكون بعلمه عاملا. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: العلم علمان، علم على اللسان فذلك حجة الله تعالى على ابن آدم، وعلم في القلب فذلك العلم النافع. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر الزمان عباد جهال وعلماء فساق. Wallahu a'lam. Terakhir nak leh, bawah lah. Nah, wallah, pas itu. Al-babus sadis, bab sadis, fi afatil ilm, dalam kebinasaan ilmu, wa bayan, dan menjelasakan alamat tanda ulamaul akhirah dan ulama su. Ini bab nang kasadis nih. Nah. Qad dzakarna ma warada min fadailil ilmi wal ulama. Sungguh kami, nah, sudah menyebutakan, nah, sudah sebutkan ma warada min fadailil ilmi wal ulama. Nah, sudah kami sebutakan, jar Imam Ghazali. Nah, ma warada akan datang dari Quran, dari hadis Nabi, min fadailil ilmi wal ulama, daripada fadailnya, kemuliaannya, fadilahnya ilmu dan ulama. Wa qad warada fil ulama'is su, dan sungguh telah datang penjelasan mengenai ulama su, ulama nang jahat. Tasdidatun azimatun, itu ada tasdidat azimah, Ada beberapa peringatan yang keras. Dallat ala annahum asyaddul khalqi azaban yaumal qiyamah. Nang menunjukakan atas ulama annahum, bahwasanya mereka ulama nang jahat tadi, asyaddul khalqi, nang bersangatan kena makhluk, azaban, diazab, yaumal qiyamah, di hari kiamat. Ini ulama su kena paling pedih siksaannya di hari kiamat. Faminal muhimmat, nah, al-azimah, dan di antara nang penting, al-azimah, dan nang besar, ma'rifatul alamatil fariqah bainal ulama'id dunya wa ulamil akhirah. Di antara nang paling penting dan paling besar adalah mengetahuinya alamat dan dapat membedakan al-fariqah, alamat nang kawa membedakan bainal ulama'id dunya wa ulamal akhirah. Nang kawa membedakan ini ulama dunia, ini ulama akhirah, ini penting mengetahuinya. Cakanya kada penting, Imam Ghazali kada membuat di sini. Saking pentingnya kita tuh harus tahu mana ulama dunia, mana ulama akhirat, mana ulama nang su, mana ulama nang lillah. Wa na'ni, ujar Imam Ghazali, nang kami maksud, nang aku maksud tu jar sidin. Napa? Bi ulama'id dunya ulama su. Nang kami maksud dengan ulama dunia itu adalah ulama as-su'a, ulama nang jahat. Alladzina qasduhum, nang mana mereka ulama nang jahat ini, ulama dunia ini, qasduhum, kasad hati mereka, minal ilmi, daripada ilmu itu. Nah, maajarakan ilmu nitu, menyampaiakan ilmu nitu, napa maksudnya? Tana'umu bid dunya, untuk tana'um. Tana'um tu jar bahasa kita nak ai, benikmat-nikmat bid dunya, dengan dunia. Jadi ilmu nang inya ajarakan ni supaya inya dapat kenikmatan-kenikmatan dunia. Harat beceramah, nyaman, amplopnya ganal, banyak, nang jauh-jauh didatangi, nang parak tatinggalakan. Gara-gara mengajar dunia, orang-orang bodoh di kampung inya ditinggalakan inya. Handak mengaku ulama akhirat. Bu, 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 bu. Mana fardu ainnya yo? Maajari urang kampung ahli ke banua sorang dengan menyampaikan kebaikan di luar banua urang. Mana bagusnya? Akal aja mikirakan dulu. Sut ke sini, sut ke situ, sut ke situ, sut ke situ. Di kampung sorang bungulan urang akan agama. Nah, itu tuh guru-guru kita tuh, guru-guru tuha tuh kada hakun bajauh. Baguru kumpul, kada mau bapindah, Martapura aja. Martapura aja. Guru Kiai Haji Ahmad Mughni, kuitan Guru Bakhit tuh. Di Barabai aja sampai mati. Pada alimnya kaya apa? Taimbai lawan Guru Saman, taimbai lawan Guru Sarwani Abdan Bangil, mangaji di Makkah. Bulik ka kampung, ngajar, ngajar, ngajar di kampung kelahiran, ngajar tarus, batiti, batiti, batiti. Dari Amuntai tarus, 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 sampai ka Barabai. Sampai habis umur sidin situ. Kalu pang nyur ka sana, nyur ka sini, kada. Pinandu lih udah. Bakaramat jua ai matinya. Bulih ai kaluar mun di kampung surang sudah nang fardu ainnya salasai. Lain urang kampung kada mamakai lagi, ulun saurang ayuha di urang kampung maharapakan. Paham kada? Urang kampung tu maharapakan, bahkan baduyun-duyun datangan handak mangaji lawan sidin. Sidinnya kadada. Ini ngarannya tana'um bid dunya. Jauh maundang di situ, ganal amplopnya, ganal sangunya. Mun pangajian bukan saurang dapat sangu, saurang nang manyangui. Nih ujar pikiran nang tana'um dunia nih. Lalu katuju meninggalakan banua, urang kampung bungulan, urang luar pintaran, urang luar aliman. Masalah gin lawan ikam gini dalam kubur ini. Ini cirinya. Kada sabarataan pang nang kaya ini. Kada. Banyak ai nang lurus-lurus jua. Cuma banyak nang tagalincir jua. Oh ya, guru-guru di Pelaihari ini han istiqamahan haja baganaan di banua. Kadada nang laur sini laur situ, sana mau apa, ada kaganaan aja. Bahkan menyambuti para ahlul-ahlul bait nang datang untuk menyebarkan ilmu datunya. Sambutiakan, sambutiakan, bawai murid-murid kumpulan kita sini. Ni nah nasihat didangarakan oleh anak cucu Nabi ni nah. Nang kadada lalu di banua dimapa? Barat ujiannya tahu lah. Ini cirinya, wa tawassulu ilal jahi wa manzilati inda ahliha. Kasat hati inya tadi dengan ilmunya ulama dunia tadi untuk menikmati dunia dan kemegahannya, dan tawassulu untuk mencapai ilal jahi kepada pangkat, supaya dapat pangkat, wa manzilah inda ahliha, dapat kedudukan di ahlinya. Nah, mendapat kedudukan di pandangan orang bodoh. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna asyaddan nasi azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmih." Bersangatan azab manusia kaina di hari kiamat, orang ini sangat disiksa banar di hari kiamat. Siapa orang itu? Alim, ujar Nabi, lam yanfa'hullah, Allah kada memberi manfaat, bi'ilmihi, dengan ilmunya. Wa yarwa anhu, dan diriwayatkan pula daripadanya sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, bahwasanya Rasulullah bersabda, "La yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi'ilmihi amilan." Seseorang itu tidak jadi disebut orang alim hatta yakuna bi'ilmihi amilan, sehingga ia mengamalkan akan ilmunya. Nya mengamalkan ilmunya hanyar disambut orang alim. Wa qala aidan. Nah. Wa qala aidan, wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, لا يكون المرء عالما حتى يكون بعلمه عاملا. وقال صلى الله عليه وسلم، العلم علمان. Nah, ilmu itu dua, ujar Nabi. Nah, علم اللسان، علم على اللسان. Nah, ilmu atas lisan nang pertama. Ilmu tu di muntung aja. Nah. فذلك حجة الله تعالى على ابن آدم. Maka ini akan menjadi, itulah hujahnya Allah Ta'ala atas anak Adam. Ada yang ini kan حجة الله تعالى على خلقه. Ya, Lina? على خلقه, nah, kan sama aja anak Adam, atas makhluknya. Yang kedua, ujar Nabi, وعلم في القلب, dan ilmu nang di hati. فذلك, maka itulah علم نافع, ilmu nang manfaat. وقال صلى الله عليه وسلم, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, يكون في آخر الزمان، يكون, kaina, ujar Nabi, jadilah di akhir zaman itu عباد جهال, banyak kena orang ahli ibadah tapi bungul-bungul. Beribadah harat tapi bungul-bungul. Tu banyak kena, jar Nabi, akhir zaman orang paibadah tapi bungul. وعلماء فساق, dan banyak kaina di akhir zaman ulama nang fasik. Kemudian وقال صلى الله عليه وسلم، لا تتعلموا العلم والله أعلم. Tandai, nak ai. Tulisi salawat اللهم صل على سيدنا محمد. Kena minggu kaina pulang, panjang umur, kita lanjutakan pulang mangaji lawan Hujjatul Islam Imam Ghazali di halaman ke-59 kena lah. Siapa lagi? Guru Zena, baca. Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana, nak, sudah? Hah? Oh iya, dapat. وقوله وبالعروج tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kah? Bukan, nak. Amin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi fid daraini amin. Berkata Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani di dalam kitab Nurul Zalam, beliau menyebutkan qauluhu, qaul nazam, wabil uruji, al wawu, huruf waw, dakhilatun ala qaulih, itu masuk dalam perkataan as-sidqu. Wabil uruji, dan nah, uruji itu dengan kalimat lafaz urus dah, nazam urus itu muta'alliqun bihi, berhubungan dengannya. Qauluhu, dan perkataan as-sidqu, sidqu nitu mubtadaun, jadi mubtada, wa jumlatun, dan jumlah qaulihi, nah, perkataan wafa ahlahu. Nah, wafa ahlahu. Ini khabaruhu. Jadi wafa ahlahu itu khabarnya. Sidqu wafa ahluh. Nah, jadi khabarnya. Wa taqdirul kalam. Nah, napa takdirnya? Perkiraan kalam. Takdirnya dah. Napa takdirnya aja? Nah, kalau kita bersyahid. Wasidqu, dan sidqu itu bil uruji wafa ahluh. Nah, sidqu itu ujar bahasa kita mempercayai itu bil uruji, dengan mi'raj, wafa ahluh, adalah sesuai dengan orang nang berhak mi'raj. Fa makna qaulihi, dan makna perkataan wafa, wafa tuh. Nah, dalam nazam wafa ai wafaqa, yaitu wafaqa, muafakat, sesuai. Wafaqa itu sesuai. Wa makna qaulihi, dan makna perkataan ahlah. Nah, ahlah tuh. Nah, itu mustahiqqan lahu, lebih berhak baginya, ai lil Isra, bagi Isra wal Mi'raj, dan Mi'raj. Muttasifan bihima, nang disifati keduanya. Nah, qala fil Misbah, dan disebutkan dalam kitab Misbah. Wa ahlul ilmi, dan adalah ahlu ilmi itu manittasafa bihi, orang ahlu ilmu itu adalah orang nang mempunyai sifat ilmu. Ittasafa bihi, orang nang mempunyai sifat ilmu. Wa ahlul ikram, dan ahlul ikram itu ai al mustahiqu lahu, itu ya, ialah orang nang mustahik lahu, atas kemuliaan itu. Ialah nya berhak baginya atas kemuliaan. Summa alam, summa i'lam, kemudian ketahui olehmu, anna fi kalamil musannifi, bahwasanya kalam musannif ihtibaqan. Nah, ihtibaq. Napa ihtibaq tuh? Ujar bahasa kita, alur cerita, jalan cerita itu nah. Nah, wa huwa ayyuhzafa min kulli nadhirin. Dia adalah ayyuhzafa. Nah, ayyuhzafa min kulli nadhir. Bahwasanya inya dibuang daripada kulli nadhir. Nah, kata nang nadhir, nang sepadan, ujar kita, nang ideal. Nah, ma asbatahu fil akhar. Nah, ma asbata, nah, asbatahu nih. Nang apa? Ketika nang ditetapkan itu, nah, fil akhar, di tempat lain. Sepadan apa nang kata nang ditetapkan di tempat nang lain. Pannazimu, maka nazim, napa, hazafa minal baitil awal. Nazam ini membuang daripada bait nang pertama. Nah, itu napa? Mi'raja, kata mi'raj. Mi'raj itu liddalalah hadzal baiti alaih. Kata mi'raj itu liddilalah, karena menjadi petunjuk hadzal bait, petunjuk ini bait syair nih alaih. Nah, terhadap kata nitu teh. Kama huzifal, sebagaimana nah nang dibuang ka kata, huzifa tu kan dibuang, dibuang napa? Sebagaimana dibuang kata napa? Al-Isra. Nah, min hadzal bait, sedangkan al-Isra daripada ini bait, lidilalatil bait, untuk menjadikan dalil aja, menjadi petunjuk aja lil bait, bagi ini bait syair al-awwali nang, nah, terhadap kata pertama alaih itu. Nah, kemudian wa hadzihi aqidatu mukhtasarah, maka inilah barataan jar sidin. Ini nah jar sidin akidah mukhtasarah nang diringkas. Walil awami suhlatum muyassarah, bagi orang awam suhlah, sahlah, mudah, muyassarah, kada sulit. Yasir tu nyaman. Nah, sahal tu mudah. Nah, sahlah pang sama ai jua. Nah, mudah, muyassar. Nah, muyassarah, kada sulit. Ai hadzihil alfaz, yaitu ini lafaz, min awalil manzumat, dari awal nazam ila akhiriha, kepada akhirnya kitab. Ini apa? Aqidatu qalilatul lafzi. Nah, kasiratul makna. Aqidah qalilah, akidah nang sedikit lafaznya nih, kasiratul makna, banyak maknanya, luas maknanya. Walinatu ibaratiha, dan halusnya itu ibaratiha, anggapan itu, la yasyuqqu, kada sulit, tahsila ma'aniha, mahasilakan maknanya. Wa khafifatul lafzi, dan ringannya lafaz. Fala ya'suru hifzuha, kada sulit mahapalnya, ya lah. Nah, halus teh nah, halusnya ibarat ungkapannya tadi, la yasyuqqu, kada sulit. Nah, tahsila ma'aniha, mahasilakan maknanya. Wa khafifah lafzi, dan ringan lafaznya. Fala ya'suru hifzaha, kada sulit mahapalnya. Wala yata'abu, dan kada susah nutquha, mangucapakannya. Ada lih ngalih. Tumat tahapal kita leh. Abda'u bismillahi warahmani wabirrahimi daimil ihsani falhamdulillahil qadimil awwali al akhiril baqi bila tahawuli summa sarmad. Han kada ngalih kalo, hapal kalo dah. Nah, itu kada ngalih. La yata'ab nutquha, kada ngalih maucapnya alal awam, lawan urang awam. Urang awam juga nyaman ini mahapalnya, mamandirnya, maucapnya, manuturnya. Qauluhu, perkataan aqidatun, akidah itu, itu napa? Hiya ma yadinul insan. Perkara yadinul insan, nang mangatur manusia. Lah, akidah nitu. Nang ngaran akidah nitu apa? Akidah nitu ialah ma yadinul insan bihi, parkara nang mangatur dengannya, wa yaqidu alaihil qalbu, dan mangikat atasnya hati, wa yuqala, dan dikatakan, aqidatun hasanatun, ini akidah nang hasanah, ai akidah nang salimatun, akidah nang salamat, minas syakki, daripada syakki, daripada karagu-raguan. Wa qauluhu mukhtasar. Nah, wallahu alam. Pas jam 11 sudah. Anak-anakku sekalian, sebentar lagi kalian akan menghadapi ulangan. Maka sebagaimana Abah Guru sampaikan, ini kesepakatan rundingan musyawarah para seluruh orang tua santri, bahwasanya berapa bulan nang lalu disepakati kita terus membangun pondok ini, dengan cara bergotong royong. Maka dalam seminggu, setiap anak yang anak itu sekolah di pesantren ini, baik itu TK, SD Islam, SMP Islam, SMA Islam, pondok pesantrennya. Jadi empat tingkatan ini, dari TK, SD, SMP Islamnya, SMA Islamnya, itu umumnya. Kalau yang paling diprioritaskan adalah pondoknya, pesantrennya. Maka tingkatan dari kelas 1, kelas 2 sampai kelas 3. Ini sudah disepakati oleh orang tua santri yang ikut hadir dalam undangan musyawarah. Nah, di dalam penetapan, nah, gotong royong dalam seminggu itu dua malam. Nah, kalau siang, kalu-kalu kadada sama sekali orangnya, mun malam tu satumat aja, mulai imbah isya jam 9, nah, sampai jam 11 lewat sedikit, udah imbah nu bulikan. Nah, ini kita sepakati sudah. Maka disepakati pula ketentuan waktu itu, bahwasanya anak siapa haja nang inya sekolah di sini anaknya, orang tuanya, maka diikutsertakan untuk andil membangun pesantren ini. Maka kita tidak mungkin tidak membangun, karena tahun depan santri baru akan masuk lagi. Nah, ini selama berjalan berapa tahun? 7 tahun berjalannya. Ini nonstop terus membangun. Maka mensiasati itu lah, maka kita gawi sama-sama. Nah, ketika Anda orang tua santri tidak bisa menghadiri undangan, gotong royong dari malam Senin dan malam Kamis, malam besok nah, sampai malam Kamis. Siapa nang kada kawa menghadiri, dimohon, dimohon untuk menginfakkan sebahagian rezekinya 5.000 rupiah sebagai konsumsi para orang tua-orang tua santri dan para murid-murid nang ikut bergotong royong, bukan santri, murid-murid pengajian yang bukan santri, yang mereka ikut bergotong royong pada setiap malam Senin dan malam Kamis. Nah, ketika orang tua santri ini kada bisa menghadiri, kecapian begawi kah, atau karena jauh kah, infakkanlah 5.000 rupiah dari uang belanja Anda untuk membantui kawan-kawan orang-orang tua santri nang ikut bergotong royong di malam Senin dan malam Kamis itu. Selebihnya daripada itu, kita akan gunakan untuk membeli material bangunan. Berjalannya waktu, minat gotong royong ini sangat kurang. Maka dengan berat hati, minat gotong royong kurang, minat maimpakakan 5.000 rupiah dalam sekali gotong royong sangat kurang jua, maka terpaksa dengan berat hati ulun mengambil keputusan dengan para dewan guru dan para pengurus yayasan ini, bahwa siapa saja dari santri yang orang tuanya tidak ikut mengimpakkan 5.000 sekali gotong royong, yang tidak hadir gotong royong, maka dengan berat hati anak ini tidak akan diikutsertakan ulangan. Maka bila anak ini kada ikut ulangan, dipastikan kada naik, baik pesantrennya ataupun SMP-nya. Karena guru kada kawa lagi melihatakan. Sampai guru berikan sebuah alternatif. Ayo buhan ikam, orang tua santri, ikam hakun ba-SPP kah? Atau ikut membantu nang kaya ini kah? Pilih ja. Bila hakun ba-SPP, guru tetapkan SPP mulai besok. Bila inya handak nang kaya ini aja, cukup 5.000 rupiah sekali gotong royong, Anda itu berwakaf ngarannya. Bukan membayar sekolah ini, kada, Anda berwakaf. Koler jua. Kada kawa lagi guru mikirakan. Bila saminggu itu 10.000 haja, 5.000 samalaman. Lah, amun inya dua malam, berarti 10.000 sabulan tu berapa? 4 minggu, 40.000 aja, pilih ikam. Handak ba-SPP 75.000 kah sabulan? Handak bawakaf nini kah? Tu kan ada aja nang protes datang lawan guru, ujar guru, lain guru nang menetapakan, lain ning ini. Ini kesepakatan orang tua. Maka guru kada bisa membebaskan ini. Tapi bila ikam handak, guru bayariakan nah anak. Ikam kada kawa bawakaf, guru nang bayari nah bawakaf. Supaya ikam jadi dapat amal jariah. Han kaya apa lagi nih guru maanuakan? Kenapa bisa nang kaya ini? Karena menjadi kecemburuan bagi orang tua santri nang ikut gotong royong. Kami ikut gotong royong. Kami kada mikirkan 5.000 guru ai. Kami ongkos minyak aja ke sini puluhan ribu, belum ongkos rokok kami, belum kami meninggalkan istirahat kami. Masa nang ini, nang anaknya sekolah di sini, maimpakkan 5.000 aja kada mau, kami kada terima. Karena ketidakterimaan mereka seperti ini, alangkah baiknya demi kesejahteraan bersama, demi kenyamanan bersama, pahami baik-baik, ini bukan ba-SPP, ini kita meminta impak, meminta sedekah, meminta wakaf untuk akhirat. Bukan apa harus ditetapkan kayak ini, ini keputusan bersama. Jadi nak kaya habari aja kuitan ikam, ulun ma ai bila kada bawakaf nang pian buhan abah kada kawa hadir lah, orang tua santri kada kawa hadir umpat gotong royong, bawakaf ai 5.000 sakali gotong royong. Munnya kada bayar, dipastiakan ai kada kawa umpat ulangan ulun. Kada ngalih. Nang kedua, siapa nang kada bayar lauk sayur nang dua kali sehari, dua kali sehari aja nang bayar, besukan tu gratis, iwak karing tu ada nang menukarakan, barasnya ditukarakan sudah, iwaknya aja bayar sakali lawan sayur makan tangah hari 5.000, malam makan iwak lawan sayur 5.000 jua, subuh ikam tu makan gratis, kada babayaran. Nang siang tu ikam bang nasinya kada bayar jua. Nah, ikam membayar tu iwak lawan sayur aja 5.000. Coba ikam tukar kaluar ka warung 5.000, dapat siapa ikam? Yatu kada kawa bayar jua. Diberi tempo pulang, boleh bayar tunggal ratusan ribu. 10 hari 100.000, 10 hari 100.000, hakun aja nih. Kada kawa jua bayar ini, ujar guru kada usah ngalih, kada usah diikutakan ujian. Bila inya kada ujian, pasti kada naik udah. Bila kada naik, pikir saurang inya, mula lawas di pesantren, baik ampih sekolah. Sekolah ka lain ikam, tahu aja kena 700, 800.000 sebulan. Kaya apa lagi nih guru ini mambawai untuk baik, membagusakan untuk barataan. Nang kedua, nak ai, kitab ini parak sudah tamat Nurul Zulam. Maka guru istikharah sudah kurang lebih sebulan, nang timbul anak-anak, biar aja anak-anak nang hanyar lah di pesantren ini semua belajar lah. Maka kaina imbah ulangan bulikan ka rumah, bapadah lawan abah mama lah, ulun ma ai kitab tamat sudah, kitab Nurul Zulam. Imbah itu abah baistikharah pulang, diistirahakan abah, nang kaluar kitabnya nang harus diajarakan kitab I'anatut Talibin, kitab fikih. Kena belajar di Aliyah, di Aliyah kena belajar, kada salah belajar badahulu lah lawan abah, kena lawan guru di kelas belajar pulang, jadi mambuliki aja lagi. Paham nih nak? Kena ikam belajar jua di Aliyah, belajar jua, tapi belum tentu tamat karena kitabnya empat jilid. Nang dibaca Fathul Mu'innya aja, cuma pensarahannya tuh kadang-kadang kena abah jelasakan, abah ceritakan. Nang ada kan ini kelas 1, kelas 2, nah sudah belajar kitab Baijuri, Fathul Qarib. Nah, di atasnya ini ada ngarannya I'anatut Talibin. Jadi kena nak ai itu ampat jilid. Ampat jilid. Bepadah kena lawan abah, tukarakan ulun kitab di pesantren lah, di pesantren. Kena bepadah lawan Gus Padin. Nah, ulun minta tukarakan kitab kaya Ihya kan Gus Padin nyadiakan. Nah, jadi padah kena lawan sidin, kena Gus Padin maanuakan, mamasanakan langsung di percetakan. Nah, percetakan Jawa. Nanti kena hadiahnya disabarahakan, bapadahakan lawan buhan ikam. Kena imbah buhan ikam bulik ka rumah. Ini putra putri nak lah. Putra putri dan bagi murid-murid guru nang lain nang kada santri boleh juga ikut menebus kitab ini. Nah, ngarannya kitab I'anatut Talibin. Mungkin seperti cetakan Ihya ini aja. Kada usah nang Beirutnya kita terlalu mahal. Paham leh nak? Supaya kita sama-sama dapat berkat. Jadi langsung kitabnya Ihya, nah, tasawufnya, fikihnya, nang kita belajar jua kitab I'anatut Talibin. Nanti sanad kitab Nurul Zulam binya tamat guru akan diktiakan. Tulis kina di belakang kitab. Nah, sanad pengambilan ilmu ini guru belajar lawan guru, ka guru ulun tarus ke atas sampai ka Syekh Nawawi Bantani. Gitu nah. Kitab I'anah kena gitu jua min sudah tamat. Kitab Ihya demintu jua. Semua kitab di pesantren itu wajib bersanad. Kadanya nang anu lagi, wajib bersanad. Ini bagi guru. Anak-anak abah di sini bila belajar wajib bersanad. Nah, sekarang kitab Tangga Ibadah nang dilajarakan di tingkat ibtida, di tingkat satu sanawi, itu abah sorang nang akan maijazahakan lawan anak-anak barataan. Nang apa nak? Abah bahari belajar langsung lawan pengarang kitab. Lawan pengarang kitab ikam tu nah, Tangga Ibadah tu abah sorang belajar langsung lagi kaya buhan ikam. Belajar langsung lawan pengarang kitab, Kiai Haji Muhammad Juhdi, ading Kiai Haji Muhammad Amin, pendiri Pondok Pesantren Ibnu Amin. Bahari guru belajar lawan sidin, belajar kitab fikih banyak lawan sidin. Salah satu fikih nang sidin karang kitab fikih ngarannya Tangga Ibadah. Nah, jadi sanadnya tu langsung abah, abah belajar musannif. Paham nak? Nah, itu walaupun guru-guru kalian maajarakan, nah, sudah dilajarakan, namun sanadnya abah nang membari. Nah, dari abah langsung ke pengarang kitab. Jadi ikam dua aja tangganya, abah lawan pengarang kitab nitu aja. Nah, kalau kita kitab nang ganal-ganal ini, nah, bajitih aja ke guru-guru kita ke atas. Paham leh nak? Nyatakanlah, padahi abah, ulun kada dapat kartu ujian, ulun kada kawa masuk sekolah, ulun kada kawa umpat ujian, ujian pesantren kada kawa, ujian SMP kada kawa, ujian SMA kada kawa, apabila ulun kada ikut lah, napa? Bersumbang untuk pembangunan pesantren ini. Itu aja. Sudah misalkan, nang kada kawa bayar makan, dipastiakan jua kada umpat ulangan. Selain nang abah tanggung, nang abah tanggung anak yatim syarifah penghafal Quran. Selain nang itu, kada. Ikam bayar sorang lauknya sayurnya. Abah sudah menanggungakan berasnya, iwak karingnya bisukan tuh. Kada peduli tuh anak yatim kah, penghafal Quran kah, syarifah kah, habib kah, semuaan makan bibas tuh. Bisukan tuh diberi cuma-cuma. Kada nang kaya dahulu kita makan dua kali aja sehari, ini tiga kali sehari, makanya lakas ganal, lakas habis baris jua. Katuju aja abah makan gancang-gancang, nyaman lakas ganal. Jangan awak aja lakas ganal, ilmu bertambah jua. Nah, belajar bujur-bujur. Wallahu alam. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, istri kami, suami kami, anak cucu kami, murid-murid kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat, ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallahul mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-madhkur fi kulli lisan. La ilaha illallah kulla yaumin huwa fi syan. La ilaha illallah al-aman, al-aman. Min zawalil iman wa min fitnati syaitan. Ya qadimal ihsan, kam laka alaina min ihsan. Ihsanukal qadim, ya Hannanu ya Mannan, ya Rahimu ya Rahman, ya Afu ya Ghaffar. Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, masya Allah, la quwwata illa billah. يا عروس الخافقين.